Lhée boh sifeuet nyan hal nyang terbaik. Malah jeuet keu afdal ngon lhée boh sifeuet nyan, kon ngon le geuseumayang. Peureulée ureuëng chik disayang lé aneuëk, payah sayang aneuëk. Aneuëk nyang hana tasayang, han akan disayang keu ureuëng chik. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe talakukan padit-padit boh acara. Pertama, tasantuni aneuëk yatim. Nyang keudua, tapeugét majlis ilmu, juga majlis zikir. Tameudoa bak Allah, deungon beureukat iéleumé, beureukat majlis iéleumé, beureukat zikir, beureukat majlis zikir, masa depan tanyoe seumaken baik. Cuman, terinspirasi tanyoe bunoe kon tasantuni anak yatim. Yang bernilai dari santunan anak yatim adalah hati yang memiliki kasih sayang. Karena salah satu hal yang paling utama yang neupeurjuang lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat adalah akhlak. Salah satu akhlak yang mulia yaitu memiliki hati yang saling menyayangi. Ureuëng sayang keu droe geuh, hana geusayang keu gob, nyan ureuëng nyang hana gét lom, gohlom béreh. Mandum ureuëng meunyoe keu droe teutap geusayang. Tapi nyang neupeurunoe lam agama, menyayangi itu bukan hanya untuk diri sendiri, tapi bagaimana bisa memiliki hati yang menyayangi yang lain. Menyantuni anak yatim adalah wujud dari rasa sayang nyang na lam até. Nyang sayang nyan karena Allah, karena neupeurintah lé Allah. Dalam hal nyan, tanyoe harus selalu menjaga sikap dan perilaku yang menampakkan hana sayang keu ureuëng laén. Cuman tanyoe beutateupeue, inti daripada menanggung anak yatim, pertama, geutanyoe tagantoe peue nyang keuhilangan bak aneuëk yatim nyan. Juga aneuëk meutui. Aneuëk meutui nyan pih hana leubeh fit nyang dirasakan ketimbang aneuëk yatim. Karena kehilangan ibu jauh terasa hilang ketimbang kehilangan ayah. Maka di saat takalon tanyoe aneuëk yatim, aneuëk yatim ureuëng laén, nyan bék tabayang nyang yatim cuma aneuëk ureuëng laén. Tapi ada saatnya, mungkin saja bak saboh saat nyang yatim nyan aneuëk tanyoe. Oh, hana yatim aneuëk tanyoe. Yatim bak aneuëk-aneuëk tanyoe. Droeneuh kalon na aneuëk dara neuh. Nyang jih bak saboh saat na aneuëk. Tanyoe tawoe bak Allah. Ijih pih keubah aneuëk nyang ubit iwoe bak Allah. Kon cuma mak jih atawa ayah jih nyang peudeh até, tapi geutanyoe nèk peudeh di até. Cucoe geutanyoe yatim. Maka budaya nyang neubangun lé Rasulullah, peradaban nyang ka neubangun lé Rasulullah, tanyoe harus tabangun kembali dan tapertahankan adat nyan. Peue fungsi tatanggong aneuëk yatim? Pertama, tanggong kebutuhan duniawi. Nyang keudua, tanggong kebutuhan ukhrawi, akhirat. Di saat sidroe peumimpin rumah tangga Neupeurintahkan lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Tanggung jawab seorang ayah menyelamatkan anaknya dari api neraka. Tanggung jawab seorang suami menyelamatkan istri dan anaknya dari api neraka. Tanggung jawab seorang ibu juga menyelamatkan anaknya selamat dari neraka, beujeuet keu penghuni syurga. Di saat ayah telah tiada, soe nyang peuseulamat aneuëk nyan dari neraka? Soe nyang berpikir supaya aneuëk nyan bék jahé beuna iéleumé, beurôh lam taat, bék rôh lam maksiat? Itulah siapa pun nyang mantong udeb lam donya nyoe menjadi pengganti bagi seorang ayah, bagi anak yatim. Pengganti bagi seorang ibu, bagi anak yatim. Buat dia tidak merasa kehilangan. Hari-hari tertentu, bék sampai jih diingat keu yah hai ka hana lé. Hari-hari tertentu, bék sampai diingat jih keu mak nyang ka hana lé. Mungkin kadang watée khanduri mulod, watée jih jak bak mulod, aneuëk ureuëng laén na yah hai tukang boh bu lam pingan, tukang mita eungkôt. Tapi kadang na aneuëk yatim, hana soe peuduli jih, hana soe boh bu keu jih, hana soe, meunyoe hana eungkôt, hana soe kalon jih hana eungkôt. Hadirlah nyang laén. Sehingga bak watée saát-saát nyan, teukalon aneuëk ureuëng laén geubantu lé yah, jih hana soe bantu, teuingat keu yah droe, teuingat keu mak droe. Nyan tanyoe aneuëk nyang mantong bu-bu teungoh tatingku-tingku. Nyan bék tapike pasti jih tasatoh jih sampai rayeuk. Tiba-tiba terpisah untuk selama-lamanya. Di saat tinggal di dalam saboh komunitas, dalam saboh kelompok hana peduli. Nyoe keuh aneuëk nyoe nyang selalu pedih. Maka dunia dan akhirat, ureuëng nyang tanggong jaweueb untuk dunia dan akhirat jih, nyan beuna soe tanggong. Maka lé Nabi geupeurunoe, kiban cara tanggong aneuëk yatim, mulai tanggong peurasaan. Tameuhôi jih lagée tameuhôi aneuëk droe teuh. Ijih pih beuimeuhôi geutanyoe, beujeuet meuhôi mak, beujeuet meuhôi yah, sehingga hana rasa keuhilangan. Karena ureuëng chik jih nyang paleng brat di saat neucok lé Allah, nyang keuh watée tinggai keu aneuëk. Saban tanyoe mandum. Lôn sendiri, di saat almarhumah bunda, di saat sakét, hal nyang paleng brat, teuingat keu aneuëk nyang mantong ubit. Ada ureuëng nyang laén lagée nyan. Sang-sang sanggob woe bak Allah karena sakét nyang han puléh. Tetapi sangat pahit bagi aneuëk lôn mantong ubit. Ui, bacut deh ureuëng. Itulah derita batin seorang ibu terhadap anak. Juga derita batin sidroe ayah terhadap anak. Soe nyang peureumeun aneuëk lôn? Maka Rasulullah neudorong nyang masih-masih hidup, jadi pengganti. Kalau laki pengganti ayah, kalau itu perempuan pengganti ibu mereka. Sayangi mereka. Betapa sucinya sidroe ureueng inong yang memiliki hati yang sayang kepada anak orang lain yang masih kecil. Betapa mulianya hati seorang lelaki yang punya kasih sayang kepada aneuk nyang mantong ubeut nyang laén. Maka tanyoe nyang na rezeki, beuna peurasaan bacut. Tanyoe memang ingin membuat aneuk tanyoe bahagia, serba sempurna, beuleubeh dari aneuk ureueng laén. Pakaian jih tabloe beuleubeh hebat, beuleubeh beumerek dari aneuk ureueng laén. Makanan nyang tabi keu jih kadang taba bak restoran nyang mahal, nyang harga berkali-kali lipat. Tanyoe tabanggakan bisa membahagiakan aneuk geutanyoe deungon uang lebih. Keras sekali hati. Peu kheueh saat nyan tanyoe hana teuingat? Tanyoe tapajoh KFC nyang harga jih saboh sak breueh. Teutapi na aneuk nyang mubu, jangankan eungkôt mubreueh hana. Pakon han tapeutreun kualitas perbelanjaan tanyoe demi kasih sayang kepada mereka yang miskin? Bék sapeue han sép péng, geutanyoe karena bajée terlalu bermerek, fasilitas terlalu mewah, tamutang, sehingga tidak dapat mencurahkan kasih sayang kepada orang yang miskin. Sombong sekali, keras sekali hati. Maka lam Islam geuatur dalam segala sisi kehidupan, sehingga udeb penuh kasih sayang, udeb saling menyayangi. Maka nyoe kheueh nyang neupeugah lé Rasulullah, "La yadkhulul jannah illa man rahima." Tidak masuk syurga kecuali orang yang menyayangi. Ingin jadi penghuni syurga, jadilah pribadi yang punya hati menyayangi yang lain. Meunyoe tateukeudi tareumpok até geutanyoe han item sayang keu ureueng laén, celalah diri sendiri. Berarti lôn kôb meuteue, kôb paléh lôn, takheun rot-rot bèk keu gob. Hana timoh sayang keu gob. Han item timoh rasa kasih sayang. Sehingga takalon dalam sejarah, lam kitab-kitab, na ureueng nyang cukup gèt, cukup le ibadah, cukup le amal, meuninggai, geulumpo lé rakan geuh, gobnyan tamong syurga. Geutanyong, "Ngon peue droen tamong syurga? Peue amai neupeubuet sehingga droen uroe nyoe trok lam syurga?" Nyang geutanyong lé ureueng lam lumpo nyan. Bak siuroe geupeugah lom bak siuroe, dalam musim dingin, lôn kalon aneuk miet nyang ka meutot-tot tuboh sijuek. Hana mai aneuk miet. Timoh sayang that-that keu aneuk miet nyan. Geucok ija brok geubalot aneuk miet nyan bèk sijuek. Sayang geukalon cukup peudeh rasa. Ngon geubalot nyan, aneuk miet nyan, nyang keuh ngon nyan neusayang gobnyan lé Allah, ridha Allah keu gobnyan. Sehingga nyang keuh ngon nyan meudapat ridha Allah, ngon dapat ridha Allah nyoe keuh ngon nyan geutamong syurga. Maka memiliki hati yang saling menyayangi, itu beruntung bagi yang memiliki hati. Kon beruntungan bagi ureueng yang disayangi, tapi penyayang jauh lebih beruntung ketimbang dengan orang yang disayangi. Nyoe keuh akhlak nyang neupeujuang lé Rasulullah. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana sempurna iman sidroe gata sebelum mampu menyayangi orang lain seperti menyayangi diri sendiri. Nyoe keuh akhlak. Salah satu akhlak. Maka udeb lam donya nyoe ureuëng meuiman kok gét tampil penampilan. Ci bayangkan kehidupan para sahabat Rasulullah penuh dengan kedamaian. Mereka saling menyayangi, saling kompak, saling bantu-membantu. Pakon kompak? Karena memang até kon pendengki, até kon pembenci. Meunyoe ureuëng hana akhlak, gadoh benci ruman keu gob. Leupah galak keu susah gob. Leupah susah keu seunang gob. Hanjeuet sagai leubeh ureuëng laén. Cukôp yö keu laba gob. Asai ka leubeh keu gob nyang ka han itheun até. Nyan até dengki. Kon peunyayang. Maka, berusaha terus-menerus memiliki hati yang menyayangi. Nyan adalah hal yang paling mendesak. Kok gét ureuëng. Meunyoe apabila na até yang menyayangi. Maka, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Peue neupeugah lé Rasulullah, "Badla'u ummati la yadkhulunal jannah bi kasratis shalah wala siyam. Walakin yadkhulunaha bi salamatis sudur wa sakhain nufus war rahmah li jami'il muslimin." Lam donya nyoe na aulia pangkat jih abdal. Nyan geuhnyan sabe tiep meuninggai sidroe neugantoe lé Allah. Na saboh riwayat, seulalu na ateueh rhueng bumoe nyoe 40 droe aulia Allah pangkat abdal. Tapi nyan aulia. Sidroe meuninggai neugantoe laén lé Allah. Nyang pangkat abdal nyan adalah umat Nabi Muhammad. Nyang geupeugah, ureuëng nyang pangkat abdal nyan, nyang kadang hana taturi lé geutanyoe, na lam kawan tanyoe dan taturi. Kadang droe geuh seundiri hana geuteupeue droe geuh pangkat abdal. Nyan ureuëng-ureuëng nyang aulia Allah pangkat abdal. Neupeugah lé Nabi, "La yadkhulunal jannah bi kasratis shalah wala siyam." Mereka tidak masuk syurga karena banyak salat dan banyak puasa. Kon kareuna le that geuseumayang sunat, kon kareuna le that geupuasa. Walakin yadkhulunaha bisalamatis sudur wa sakhain nufus war rahmah li jami'il muslimin. Gobnyan jeuet keu asoe syurga lheueh nyan pangkat aulia lom ngon lhée peukara. Ha, lhée peukara. Lhée peukara nyang baik. Peurtama, peue peukara nyang peurtama? Salamatis sudur. Seulamat dada. Nyoe taboh makna harfiah jih, salamatis sudur, seulamat dada. Peue makna seulamat dada? Hati yang selamat, yang tidak bersifat buruk kepada yang lain. Ureuëng jroh até, hana brok até keu ureuëng, nyang kheun salamatis sudur. Teumasok brok até keu ureuëng, brok zan keu ureuëng laén. Kok brok tapersepsi gob, tanilai gob. Até gob iduek ipeugah-peugah haba, nyan ikheun lé até teuh, nyan ipeugah keudroe ku, nyan até brok. Nyan ikheun keudroe ku. Ha, igob até irot, babah ibacut, aléh pue ikab lé sidom, nyan si ibubeb droe ku. Nyan kheun hana salamatis sudur. Atau macam sangkaan brok keu gob. Asai taeu gob cit deuh brok nyan jih meunoe jih meudeh. Kubrok até. Nyang meunan deh. Brok deh. Malah kadang tanyoe ureueng inong keu lakoe tukang bi bu brok até teuh. Nyo kan? Kadang. Kan bèk weueh neupeugah droe. Meunan cit kamoe agam. Ureueng inong tukang tagong bu keunan brok até. Keu gob hana muphom keudeh, kok gèt até geuh. Keu ureueng jih paih gèt keudeh. Macam nyoe. Nyang brok nyang keu ureueng nyang paleng dekat. Sehingga karena brok até, brok sangka, hilang sikap baik teuh. Kiban lé taneuk peubuet gèt keu ureueng nyang hamé taeu, nyang taeu pike gèt nyan leupah brok, ék tapeubuet gèt? Ék. Ha, ék. Karena hati yang tidak baik, maka hilang sikap dan perilaku yang baik. Tanyoe hana mungken gèt sikap teuh keu ureueng nyang hamé taeu. Nyan na, meunyoe keu ureueng ka hamé taeu, meunyoe hamé taeu, jangankan ata droe teuh tajok keu gobnyan, ata nyang peureulèe keu droe teuh tajok keu gobnyan, ata leubeh han tabi. Hai até teuh teupèh sabe, até peunyakét kan sakét sabe. Sabe meutiet-tiet até nyan. Pakon si até brok? Nyoe keuh hana salamatis sudur. Nyoe aulia nyoe gen salamatis sudur. Gèt até keu gob. Hana brok até keu gob. Padahai kadang-kadang ureueng si brok até. Si brok keu gobnyan. Tetapi gobnyan teutap hana brok. Meuteuna ureueng ipeugah brok gobnyan, iupat gobnyan, teutap gèt até geuh. Nyan keuh ureueng nyang paleng gèt keu lôn. Taeu sagai nyang hamé geu-eu keu lôn, nyang sayang keu lôn, nyan keuh ureueng kheun-kheun keu lôn. Sit sayang aju keu ureueng nyan. Item-item sayang di meunan. Hai ureueng kheun-kheun keu geutanyoe, kon ureueng jok pahala keu geutanyoe, ureueng tanggong dosa geutanyoe, kon gèt ureueng nyan. Nyo kan? Keupeue tabenci mah ureueng nyan, kon sayang teuh. Kadang ngon nyan tatamong syeuruga, kadang gara-gara ngon buet gèt nyan tanyoe seulamat dari neuraka. Selalu berpikir positif kepada orang. Hana geukalon ureueng laén nyan brok keu gobnyan. Oh, watèe han ibi sapeue keu gobnyan, hana geucap kriet jih, kon meunan cara cap. Mungken jih leubeh susah dari gobnyan. Oh, na lagoe hareuta, mungken utang leubeh le jih ngon geutanyoe. Habéh tateupeue, ya até han brok ureueng nyan. Nyan ureueng meuiman. Nyan payah meurunoe ata nyan. Tanyoe meunyoe brok até leupah raya risiko. Sidroe ureueng agam brok até keu peurumoh, nyan hamé geu-eu peurumoh. Nyan keuneulheueh buet, adak meudeuk hana geupeurumoh lé. Pakon brok até, hana timoh sayang lé. Su-su aju hana gèt, sikap-sikap aju hana gèt. Dimulai daripada brok persepsi, brok cara nilai. Maka, salah satu perkara yang menjadi modal masuk syurga, salamatis sudur. Tanyoe bèk brok até keu gob. Ha. Kiban bèk brok, bèk brok até, beugèt até keu gob. Pulom ureueng nyang gèt, ureueng nyang brok keu geutanyoe beugèt hi. Bèk tapike keu brok jih, tapike nyang gèt-gèt mantong. Sabab, ha, até geutanyoe tergantung dari pikeran tanyoe. Meunyoe pikeran brok, nyan até akan brok. Nyoe cara berpikir tidak baik, maka hati akan tidak baik. Meunyoe cara berpikir baik, maka hati akan baik. Maka, setiap geutanyoe na dua boh channel, na dua boh siaran. Lam ulée teuh nyan na dua boh channel, teuh tapeuudeb. Meunyoe tapeuudeb siaran brok, nyata brok-brok siaran itamong mandum. Tapi meunyoe tapeuudeb channel nyang gét, nyata nyang gét-gét. Nyan tergantung channel teuh tapeuudeb. Lagée tanyoe peuudeb TV ti, nyoe siaran tagak-gak, kai baca Quran, inan nasihat udeb. Ci baca tabuka siaran nyang brok, nyoe pula ilom meunurot nyan. Maka tanyoe peumaté siaran brok nyan. Ha, siaran nyang narasumber jih ideh syaitan. Nyan ideh nyang siaran nyan, taputa siaran nyan. Peumain jih syaitan. Jin, ya. Ha, syaitan, iblis. Iblis nyan na dua macam. Na iblis nyang hana deuh takalon, na iblis nyang deuh takalon, nyang keu ureuëng nyang kai gét iblis. Asai trok bak geutanyoe, si sabe-sabe gak peugah brok gob bak geutanyoe. Nyan leupah bahaya ureuëng. Teungoh-teungoh teuka item teungoh teulé gara-gara gak peutrok beurita geuh nyan. Nyan syaitan nyan. Itanyoe kon, até na ureuëng peugah brok, brok gob bak geutanyoe, nyan cukôp galak teuh keu ureuëng nyan. Padahai nyan keuh tukang peususah tanyoe. Nyan ureuëng namimah, keunan namimah. Peutrok beurita-beurita yang tidak boleh disampaikan. Na gob kheun keu geutanyoe. Hana trok bak geutanyoe, na sakét teuh. Nah. Hana kan? Peureuséh até rhom tanyoe ngon aneuk batée, han trok, hana keunong, na sakét teuh. Hana kan? Nyang peusakét kon nyang peutrok. Nyoe kan? Nyang meunan. Gara-gara geupeutrok geuh nyan meusakét teuh. Nyan tanyoe watée geupeutrok nyan, na ureuëng rhom aneuk batée teuh tanyoe hana trok, isambong lé jih ipeutrok. Nyan terima kasih keu ureuëng nyan peue, peue beungéh teuh. Bai rhom tanyoe di geulawah hana trok watée, na ureuëng dong inan ieu hana trok, icok sigoe teuk ijih pam irhom bak punyueng deuh keunoe. Nyan terima kasih dah keu? Ha? Ha, leupah pasti terima kasih. Terima kasih meudra. Pulai kheun. Bai cok neubatée pam ipeuduek, ipeutrok lé jih teuh ulée tanyoe. Nyoe ilôn sayang ku keudroe. Kupeutrok neubatée beukeunong ulée droe. Sayang, terima kasih untông na droe neupeutrok neubatée. Nyang meunan kheun. Yo. Hana kan? Tapi kon, nyan teuh ureuëng nyang peutrok beurita keu geutanyoe, peue ilée kheun, nyoe sayang ku keudroe nyoe. Kupeugah na bak droeneuh, beuneuteupeue. Ya, ya, si jih ikheun keudroe nyoe. Meunoe-meunoe ikheun. Ha. Dudoe tanyong ku, oh, ku terima kasih untông na droeneuh peugah. Nyoe meunan. Nyan tanyoe até ka seuuem aju. Ulée ka meuhasab aju. Ya. Neujieb ié teungku. Peue-peue lom panéh that keuneuk peugah neusambong lom. Nyoe meunan. Padahai nyang membuat até tanyoe kuto, pikeran geutanyoe kuto, nyang keuh buet ureuëng nyan. Seandai jih hana geupeutrok lé ureuëng nyan, tanyoe gét teungeut keudeh kan? Ya kan? Até meurumpok ngon ureuëng nyang peubrok geutanyoe jih, teutap tabi ié, bah hana tateupeue ka, ya? Tabi ié, man bi ié, bi bu, peue nyang na gét, na gét geutanyoe na. Hana. Na ureuëng paih brok geutanyoe, baca mi kheun geutanyoe. Teumeurumpok geutanyoe, takém-kém keudroe teuh, tabi ié keu gobnyan, na gét tanyoe meunan. Gét kan? Nyang peugadôh gét tho, ureuëng peutrok kan? Ya kan? Nyang rugoe tho. Droe teuh. Akhé jih peue tanyoe bahaya? Hilang salamatis sudur. Hati nyoe hana lé beureusi. Hati nyoe ka kuto. Utak tanyoe ka kuto. Watée utak kuto, até kuto, nyang brok até, dudoe seupôt até. Até droe teuh, nyoe até gob. Nyan utak tanyoe ngon dada tanyoe nyang peureuseh lagée tong. Meunyoe tapasoe bangke ngon broh, brok tong nyan. Ha, meuseutah lagak that, ci pasoe ulat u dalam bangke. Hai pajoh tah-tah lé ulat. Meunan keuh tanyoe nyoe tapasoe broh saré lam ulée teuh, nyan tuha-tuha teuh bagah. Até brok. Peunyakét-peunyakét macam dumi timoh. Soe peutrok peukuto até geutanyoe? Nyan keuh ureuëng nyang peugah sayang keu geutanyoe. Sayang keu keudroe nyoe kupeugah beuh, beh hana neuteupeue sayang bui geuh. Nyang gara-gara sayang jih mungken cikok taju-aju geutanyoe. Dudoe rugoe tanyoe tidak memiliki hati yang bersih, salamati sudur. Padahal salah satu sebab menjadi penghuni syurga adalah salamatis sudur, selamat hati pada yang lain. Yi para aulia tingkat abdal jeuet keu aulia geuh, salah satu sebab jih bersih hati pada orang lain, siapa pun, selalu mempersepsi orang lain itu baik, positif. Hana brok até keu gob. Jangankan keu ureuëng nyang gét-gét keu gobnyan, keu ureuëng nyang brok keu gobnyan, gét até geuh. Itanyoe jangankan keu ureuëng nyang brok, keu ureuëng nyang gét geutanyoe brok até teuh. Ya beuna? Tatanyong bak ureuëng inong, "Droe soe ureuëng paleng brok lam donya?" "Lakoe." Papai geuduek peugah brok lakoe. Lheueh nyan mak geuh. Yah geuh. Lheueh nyan syedara. Nyang paleng brok. Nyoe gét, nyoe gob, kok gét-gét. Saya meurumpok ngon gob, ruméh ju keudeh. Ha, teuingat keu peurumoh geuh langsong brok ulée geuh. Teuingat keu lakoe geuh langsong beurigai. Alasan sikana, kok jai alasan untuk peubeutôi sikap brok nyan. Maka jaga salamati sudur. Nabi watée neubiet rumoh, sabe neumeudoa. Ha, neumeudoa, "Ya Allah, neupeuseulamat dada lôn." Sehingga meunyoe na ureuëng jak peutrok beurita-beurita nyang hana gét, nyang jeuet keu mubroh lam até geuh, nyoe benci geuh Nabi. Ha, nyoe tanyoe kon benci, galak até, terima kasih. Gara-gara jih sayang keu lôn, maka ipeutrok. Sayang, peue sayang meunan? Keuneuk peungeut nyoe sayang keu droe neupeutrok. Meunyoe ka sayang keu lôn, peue ka peugét lôn hai tem deungoe mah. Deungoe. Sayang nyoe mangat kupeugah bak droe, mangat bèk tem deungoe sayang keu droe. Maka namimah nyan dosa rayeuk that. Ha, peugah di dosa namimah. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, ha, gobnyan jeuet keu abdal. Keu ngon le seumayang, keu ngon le puasa. Nyang keudua, peue geupeugah? Wa sakhain nufus. Punya hati yang pemurah. Sakha. Sakha. Murah hati. Hana kriet até. Gampang memberi pada jalan kebaikan. Gampang melakukan kebaikan kepada ureuëng laén, hana beuban bak até, keu nyan sakha. Gobnyan paleng seunang geuh meunyoe na harta, geuteumé mubi keu gob. Pakon droeneuh seunang that na harta, lôn bahagia bisa membantu nyang laén. Kon seunang le harta kareuna ék tabloe Tupperware siat. Kon kareuna ék tagatoe gorden rumoh nyang paleng beumerek. Kenapa bahagia punya harta? Bisa memberi, berbuat baik kepada yang lain. Inan seunang. Karena beruntung tanyoe na harta, na teunaga, bisa melakukan kebaikan keu ureuëng laén. Inan bahagia. Kon watée na jak peuleumah bak ureuëng hana. Ingin tanyoe na keumampuan untuk bermanfaat kepada yang lain. Pakon droeneuh bahagia, pakon droeneuh na bahagia ngon na harta, lôn jeuet lôn bantu ureuëng chik. Jeuet lôn bantu mak, lôn bantu ayah, lôn bantu adék, lôn bantu syedara nyang susah. Rasa cukup puas dan bahagia karena bisa membantu. Peue arti kaya tanyoe, ureuëng laén hana manfaat ngon kaya tanyoe? Sakhain nufus, hati yang murah, hana kriet. Seunang deungon menyenangkan ureuëng laén. Jadi buet tanyoe seunang bak peuseunang-seunang gob keudroe. Ha, i lakoe pakon seunang lakoe, i lôn seunang lôn sibak lôn peuseunang-seunang peurumoh. I peurumoh pih pakon seunang, peue nyang galak peurumoh, nyang galak peuseunang-seunang gob keudroe, peuseunang-seunang lakoe keudroe. Na cara peuseunang-seunang ureuëng laén keudroe. Jadi buet peuseunang-seunang gob, nyan jeuet keu asoe syeuruga. Nyoe keu tanyoe kriet. PO han jeuet leubeh keu gob. Han jeuet cit sagai keu tanyoe. Han jeuet kureueng, nyang kriet keu hana sakha. Kadang na peureulée cok lampôh BO keu jalan keu ureuëng ramé-ramé. Parang tamé tameugleng, han jeuet piseuk BO keu jalan. Pah kriet. Han jeuet sagai seunang gob. Nan dah. Nyan nyang keudua. Nyang phon peue bunoe? Salamatis sudur. Hati tidak buruk kepada ureuëng laén. Jroh até tanyoe keu ureuëng laén, putéh até keu ureuëng laén. Nyang keudua tanyoe peue? Hati nyang murah hati, hana kriet até. Ata droe hana kriet geubi keu gob, ata gob pih hana kriet teubi keu gob. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, rahmah li jami'il muslimin. Hati yang menyayangi kepada seluruh orang Islam. Ateueh nama ureuëng Islam sayang mandum nyan. Nyan kiban lé peue lé ureuëng Islam, asai Islam sayang. Ngon umat Nabi Muhammad. Jadi keuneuk leubuet, gobnyan ngon lhée boh nyoe jeuet keu aulia pangkat abdal. Nyang peureulée tanyoe teupeue lé tanyoe peue? Modal keu syurga, yaitu pertama, memiliki hati nyang peue bunoe? Yang bersih kepada orang lain. Yang kedua, puasa. Yang kedua apa? Ha, murah. Yang ketiga, menyayangi. Hati, bersih hati, murah hati, menyayangi, lhée boh nyan. Tanyoe punya kepribadian lagée nyan. Meunyoe na neukalon ureuëng laén nyang lagée nyan até na gét, hai kheun deuh bak perilaku, na galak na keu ureuëng meunan. Nyang hana brok até keu gob, gob kadang brok até keu nyan, keu nyan. Teutap beureuséh até keu gob. Óh lheueh nyan murah hati, hana meudeh meunoe keu nyan, jeuet leubeh kureueng, leubeh keu gob pih jeuet. Nyoe keu nyoe jeuet leubeh kureueng, teuh leubeh keu geutanyoe, kureueng keu gob. Kan meunan. Meunan jeuet leubeh kureueng, jeuet leubeh keu gob, kureueng keu geutanyoe, nyan barô kheun jeuet leubeh kureueng. Ha, óh lheueh nyan, menyayang. Nyoe keuh akhlak. Nyoe malam nyoe teuh taperingati Maulid Nabi. Peringati, beuingat keudroe teuh. Salah satu nyang neupeujuang lé Nabi, memiliki hati yang bersih kepada orang lain, tidak buruk sangka, tidak persepsi buruk, nyan dosa hati. Setiap detik tanyoe bersangka buruk, setiap detik bertambah dosa. Tapeubuet tan sapeue dosa kana meumet-met até, meudeuh tai kalon gob, tambah dosa. Ha, digital di dalam utama ju keurôi dosa. Até brok gob. Nyang keudua, kriet. Nyan tanyoe peudengki kriet até. Watée taeu gob seunang, ka susah tanyoe. Nyan tanda kriet até. Watée ka ibagi-bagi peue nyan, watée ibagi-bagi sumbangan. Watèe taeu keu gob ibi keu geutanyoe hana, ka susah teuh, nyan kriet até. Padahai ata gob keu gob ka ata geutanyoe. Atau le keu gob pih ka susah geutanyoe. Nyan tanda kriet até. Meunyoe ureueng gèt até hana peue-peue, alhamdulillah. Ka na keu jih, hana ilôn, ka na keu jih, soe gob jih tan lôn hana. Nyan ureueng gèt até. Man keupeue teuma jih hana ilôn na, hai meunyoe ka na jih hana lakèe lé bak geutanyoe. Meunan cit, jih ka kaya, tanyoe mantong gasien, nyan bèk susah tanyoe. Alhamdulillah. Ka kaya, mai droen kiban, droe biasa aku. Mak, pakon jeuet seunang that-that, seunang lôn kalon gob ka seunang. Nyan tanda gèt até. Tanyoe kon susah watèe takalon gob seunang. Macam-macam lam pikeran teuh. Droe ku hana meuho saho, jih hana meuho ka, ka susah aja. Nyang ban. Jadi lhèe boh hal nyoe. Ék-ék teuma nyoe. Ék-ék. Nyoe peureulèe jeuet keu asoe syurga, ha, milikilah hati nyang pu phon, hati pu, salamatis sudur, hati yang baik kepada orang lain. Jangan berhati buruk kepada ureueng laén. Bèk brôk até di gob. Nyan teuh brôk até keu gob, kon gob nyang brôk. Tanyoe nyang brôk, bak até tanyoe nyang brôk. Nyang keudua, sakhaun nufus, murah hati. Tanyoe jeuet gasien, nyang peunteng até beumurah. Karena kon bak memberi meureumpok keulebihan, teutapi até murah. Takalon ureueng deuk, meubayang seandai jih anoe nyan jeuet, anoe lôn nyan saboh tumpôk nyan jeuet keu breueh, lôn jak bagi keu ureueng laén, timoh lam até. Nyan geukheun sakhaun nufus, nyan hana payah bagi saré breueh. Nyan pahala jih lagèe ka lheueh tabagi. Pahala teungoh uroe akhirat, tapeubuet tan, tapi pahala hati. Dari hati. Maka nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Niyatul mar'i khairun min amali." Niat manusia lebih baik daripada amalnya. Pahala bak gèt até nyan pahala dum, dosa bak brôk até pih dosa dum. Ha. Óh lheueh nyan menyayangi. Nyoe lhèe boh nyoe kheueh nyang peureulèe tamiliki lé tanyoe. Meunyoe takalon ureueng laén lagèe nyan sikap, kagum teuh, pakon han droe taju mantong meunan. Ka nyoe kan? Na gèt lé ureueng meunan? Na galak ngon ureueng nyang lagèe nyan? Galak. Meunyoe galak kheueh droe taju meunan. Droe taju lagèe nyan. Nyang ban. Lheueh nyan neupeugah lom lé Nabi. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama." Mereka yang penyayang itu disayangi oleh Maha Penyayang, yaitu Allah Rahman. Ingin menjadi hamba-hamba kesayangan Allah, sayangilah hamba-hamba Allah. Na galak tanyoe neugaséh lé Allah? Meunyoe galak, cara jih ingin mendapat kasih sayang Allah, sayangilah hamba Allah. Nyang geuneuk yatim, nyan hamba Allah dia. Ureueng-ureueng susah, nyang hamba-hamba Allah, sayangi. Nyang keujeuet nyoe, cara untuk beutimoh até sayang, tapeubuet-buet buet ureueng nyang gèt-gèt, nyang ureueng sayang até. Nyoe kadang-kadang até teuh hana tem sayang, sehingga kriet hana tabi keu gob. Untuk mangat timoh sayang, lakukan memberi. Beujeuet nyoe tapeugèt BMU, tapeugèt nyoe, mangat itimoh até nyang menyayangi, mangat jeuet keu asoe syeuruga. Man meunyoe hana tom tabi sapeue keu gob, nyan han timoh kasih sayang. Karena geupeugah lam Ajaibul Qulub lé Imam Al-Ghazali, "Kalau mendapati hatimu tidak menyayangi yatim, lakukan pada anak yatim sesuatu yang dilakukan oleh orang yang punya hati yang sayang." Dia taeu até teuh han tem sayang keu aneuk yatim. Nyan payah tajak tajak gusuk bak ulée. Keupeue? Mangat timoh sayang lam até. Na gusuk ulée karena sayang. Itanyoe kon sayang tan. Tagusuk ulée mangat timoh sayang. Meunan cit memberi, membantu sehingga tumbuhlah hati penyayang. Keupeue? Mangat neusayang lé Allah. Dan hal yang paling luar biasa, apabila geutanyoe mampu berjuang menjadi hamba-hamba kesayangan Allah. Meunyoe neusayang lé Allah, teuh lam kubu Allah nyan cit. Nyang peuseulamat geutanyoe Allah nyan cit. Syurga ata Allah nyan cit, neuraka ata Allah nyan cit. Teutapi, meunyoe ka neusayang lé Allah, aman, terlindungi donya akhirat. Cara jih, irhamu, ar-rahimun, penyayang. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Sayangi orang di bumi, atau makhluk di bumi, maka kamu akan disayangi oleh makhluk di langit. Ahli langit geusayang keu geutanyoe. Dan beutateupeue rahmat dan azab keunoe u bumoe sumber jih dari langit. Hana teujadi keuhancuran lam bumoe nyang kon sumber jih dari langit. Semuanya dari kontrol langit. Hideh fungsi kontrol. Supaya geutanyoe sayang lé asoe langét, para malaikat dumpeue geusayang keu geutanyoe, maka sayang keu asoe bumoe. Watée geuneuk peutreun azeub, na ureuëng geusayang. Hana jadeh na ureuëng geutanyoe sayang, apa hana jadeh peutreun azeub. Maka hidup penuh kasih sayang. Itulah perjuangan Rasulullah membangun akhlak. Yang kedua, ha, pun peugah lé Nabi, "Man la yarham la yurham, wa man la yaghfir la yughfar lahu." Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Ha, peureulée geutanyoe disayangi, harus menyayangi. Ngon Allah pih lagée nyan. Peureulée geutanyoe neusayang lé Allah, sayangi hamba Allah. Peureulée ureuëng chik disayang lé aneuëk, payah sayang aneuëk. Aneuëk nyang hana tasayang, han akan disayang keu ureuëng chik. Kon hai sayang, hai teuoh. Hana irasakan kasih sayang orang tua, sulit dia akan menyayangi orang tuanya. Bék tapeusalah jih. Hana deuh sayang. Man la yarham la yurham. Oleh nyan, man la yaghfir la yughfar. Siapa yang tidak mengampuni, tidak akan diampuni. Tanyoe meunyoe han tatem peumeuáh keusalahan gob, Allah pih puih neupeuampon dosa tanyoe. Maafkan kesalahan orang lain supaya Allah memaafkan kesalahan kita. Jadi, nyoe kheueh makna neupeugah lé Allah lam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Kalau kamu berbuat baik, semua kebaikan itu untuk dirimu. Ujong jih akan kembali kebaikan keu droe teuh, kon keu ureuëng laén. Bersikap baik, kebaikan itu menjadi milik tanyoe. Segala hal-hal yang baik, yang beruntung akan rhot keu ureuëng nyang berbuat baik. Ha, nyoe kheueh nyang geuyue. Jadi, óh noe pengajian tanyoe bak malam nyoe, nyang penting ingat peue? Lhée boh sifeuet nyan hal yang terbaik. Malah jeuet keu afdal ngon lhée boh sifeuet nyan, kon ngon le geuseumayang. Nyang jak-jak bak bumoe keudroe, bantu-bantu ureuëng keudroe. Saboh nyan bantu ureuëng, sayang keu ureuëng nyan buet dan lakukan karena Allah. Di sisi Allah jeuet keu aulia pangkat afdal. Ha, yaitu deungon lhée boh nyan. Até jroh keu ureuëng laén hana brôk até. Nyang keudua, murah, keutiga, peunyayang. Wallahu a'lam bishawab.